Pemirsa Bekatul TV, sekarang saya sedang berada di salah satu tempat yang konon katanya di sini tuh sangat angker dan sangat serem sekali. Banyak warga sekitar mengatakan bahwa di sini tuh sering terjadinya apa itu namanya, sering nongol yang menakutkan. Dan sekarang saya pun sudah merasakan merinding sampai ke bool-bool ini. Pada malam ini kita bakal ditemenin seorang guru supranatural yang sangat kondang sekali. Dia akan memandu kita untuk mengeksplor tentang sekitar. Inilah Ki Mbet. Ki Mbet, selamat malam. Malam. Bagaimana kabar, Ki? Kurang sehat. Kurang sehat di sini. Kamu di tong rumah sakit. Jadi ngundang kan nih? Tadi disuruh kemari. Lah jadi misalkan mau purik bae ah. Jadi mau ngapain ini? Gue diundang kemari, hah? Saya ingin bertanya sama Ki Mbet. Konon katanya lokasi ini tuh sangat angker sekali gitu. Bisa diceritakan apa yang ada di sekitar kita ini, Ki? Banyak. Di sini sering ada yang kusam pesem, lagag plegeg, lagag legeg, umplang impleng, larak lirik, nanar nonor, undak indik, unta inte, tatak tutruk, nanar nonor, mamak mamak. Banyak emen. Itu setan semua, Ki. Iya. Medi itu. Serem. Serem. Terus bisa diceritakan, Ki, sering terjadi hal-hal apa aja di sekitaran sini? Banyak sekali kejadian-kejadian yang janggal di kampung ini. Kemarin sore, emak-emak teriak-teriak. Oh, mama itu diganggu sama makhluk halus, Ki? Teriak-teriak dia karena orang punya beras. Dia elah. Lantaran orang punya beras, bukan diganggu sama setan. Yang diganggu setan ada orang. Kemarinannya lagi, habis maghrib, nenek-nenek jujuritan sampai histeris. Semua orang kampung kumpul di rumah nenek-nenek itu. Oh, itu nenek-nenek diganggu sama setan, Ki? Korengnya dipacok ayam. Ya ilah, Ki. Yang beneran ngapa kalau ngasih info? Yang serem, yang bener-bener diganggu setan, ada kagak? Baru tadi sore, Nah, ini. anak gua dari pulang sekolah, ora balik ke rumah. Oh, anak Aki diumpetin sama makhluk halus, Ki? Pulang ke rumah emaknya di Bilir. Ya ilah, Ki Aki. Bini lu banyak? Iya. Urup. Deh, gua mau nyari informasi yang serem, Ki. Setan, ada ora? Kalau untuk informasi setan, mendingan kita keliling langsung, kita hadepin. Dari tadi gitu. Oke pemirsa, langsung aja kita keliling bareng sama Ki Mbet. Mari, Ki. Tenang, tenang, tenang. Ki, tenang. Ki, Ki. Gua sering dah, Ki, kaki gua ini ada yang narik. Apa sih lu? Kaki gua, Ki, kaki gua ada yang- Ih, kaki lu itu keinjak lu dewek. Iya, kata gua kali ada yang narik. Takut betul gua, Ki. Lu tenang ada Aki. Iya, iya. Ki, gua iseng banget ini, Ki. Udah tenang nih ada Aki. Lah, bukan apa-apa ini gua merinding gua kebol-bol, Ki. Ini kita romannya mah lagi ada di makam keramat, Ki, ini. Makam keramat apa sih? Lah itu ada nisannya. Hah, itu masuk piteng, PA. Piteng. Gua kata kali makam keramat. Ayo deh ikut. Ini kita mau kemana sih, Ki? Ki, ini kita mau kemana sih sebenarnya, Ki? Tenang. Kadal burik, Ki, itu apa itu, Ki? Nah, ini yang kita tunggu-tunggu. Lihat kan putih-putih. Ki, Ki, serem banget, Ki, serem. Oke, diam-diam. Ada janda. Bawa kedong dong. Kalau emang ada, kasihin dong. Ada kuda naik kura-kura. Kon jandanya ge ora. Ya elah, lu pakai pakai segala apa gue aja, gue takut. Mantra itu, mantra. Oh. Huh, dah, udah. Orang ngomong apa? Orang gigit? Ora. Orang nyekek? Noh, lihat noh. Seh, gedeng teh bang nangka di brongkos. Lah, emang kata lo apa? Lah, kata gue pocongan. Lah, orang nangka gua. Set deh, badan.